Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue syedara lôn, kabar gawat that nyang ka beulaku di Seuramoe Meukah lagoe. Cukup gawat ka informasi di Seuramoe Meukah. Biet-biet hana soe lé peuduli peue nyang ka beulaku, peue nyang ka teujadi, peue nyang ka jipeulaku lé peureuté-peureuté dajeue, hana soe lé larang. Nyan dajeue-dajeue meuseureuban nyang ka jiundang lé sipa-i Jawa baroesa nyan padum reutôh droe, 400 droe, nyan peue tujuan nyang pap ma di dum. Nyan peue tujuan 400 droe nyang ka jiundang ulama lé Kodam. Nyan peue tujuan hingga ka jijak gantoe Seuramoe Meukah deungon Seuramoe Pancasila. Na kiban kureueng aja neukalon. Na bajeueng akai awaknyan. Na meuharam jadah akai PKI-PKI meuseureuban jinoe nyang ka jidong-dong ateueh pintoe peunguasa. Kiban indatu geutanyoe geupeujuang Seuramoe Meukah. Kiban di beulaga-beulaga haram jadah jinoe bijéh-bijéh seunugroe nyoe nyang ka jijak meusaboh droe dih deungon sarong jaroe Jawa nyan. Soe Jawa nyan ureuëng poh bansa. Peue na diniet na peujuangan indatu geutanyoe lé bijéh-bijéh haram jadah nyan nyang ka jijak peulikot peujuangan indatu geutanyoe deungon alasan memperbaiki damai. Nyan peuran para ulama haram jadah jinoe. Nyoe soe? Soe nyang dikeue awaknyan syedara meutuwah? Soe nyang ajak phon para ulama ka geujak duek muapakat deungon Kodam? Nyan supo tujuan, supo ide. Soe nyang ajak peurtama syedara meutuwah? Soe? Na neutusoe. Nyan Tusop. Nyan Tusop salah sidroe tokoh nyang ka jeuet keu PKI, ureuëng droeneuh neujak anggab ulama. Nyan ajakan Tusop nyang mencalonkan diri sibagoe gubernur thon 2024. Nyan ajakan beulaga nyan deungon si Mudi Riba. Nyoe keuh nyoe punca syedara meutuwah, dikeuneuk jak peuseusat umat Islam lé binatang-binatang nyan. Peue tujuan syedara meutuwah Seuramoe Meukah jijak gantoe deungon Seuramoe Pancasila lé haram jadah, haram jadah nyan jinoe di Seuramoe Meukah? Aci neucuba pike jinoe. Bék jijak peugah alasan hana roh, hana geuteupeue ulama. Nyan kon kata-kata. Kon kata-kata tajak peugah hana geuteupeue. Thon 1995 ulama ka lheueh. Ka lheueh dalam bingkai NKRI, ka lheueh disokong para sipa-i laknatillah watée masa konflik. Nyoe ka thon 2021. Ka lheueh tacok damé thon 2005 buleuen 5. Tapi tajak peugah hana salah ulama? Nyoe, piôh-piôh ilée. Bék na kata-kata jak peugah hana salah ulama. Beuh, sigoe oke hana salah ulama. Padum ploh goe ka pilkada di nanggroe Aceh. Padum goe ka pilpres di nanggroe Aceh. Ulama nyang ék ateueh panggong sandiwara. Tajak peugah inoe hana salah ulama. Tajak pap ma keudeh saboh-saboh. Meunyoe tajak bila ulama haram jadah nyang ka dijak peukong Pancasila inoe Seuramoe Meukah dijak gantoe deungon Seuramoe Pancasila, pane bijéh nyan haram jadah nyan nyang ka dijak meuseukutu droe deungon peunjajah Jawa. Pane bijéh nyan, nyan si Tusop nyan aci pareksa siat di haram jadah PKI paléh nyan. Nyan si Tusop. Si Tusop haram jadah nyan seulama hana lé Abon Dolah, beumacam-macam ka jipeulaku lé haram jadah nyan. Ci tanyong bak si Tusop haram jadah nyan liat. Na jituri Abon Dolah. Seulama droe geuh Abon Dolah ka almarhum ka meuninggai ka geutinggai geutanyoe, di beulaga haram jadah nyan dipeugét ma dih lam kon, nyang kon-kon di Seuramoe Meukah. Peue tujuan meunyoe kon na misi untuk mencalonkan droe dih sibagoe gubernur, maka dijak ajak peureuté beulaga-beulaga nyang peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Nyoe keuh peureuté Fir'aun nyang ka teudong di nanggroe Aceh jinoe. Maka jeuet Aceh lagée bui ka di nanggroe Aceh. Hana soe lé peuduli kareuna ulama ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah Jawa. Keudeh ka jimeukibat peureuté ulama-ulama haram jadah jinoe. Hana jiteurimong amanah nyan peureuté ulama haram jadah jinoe nyang ka ék-ék ateueh panggong sandiwara nyang ka dong-dong jak peugét ma geuh inan nyan. Ha, peureuté peugadôh agama Allah di nanggroe Aceh. Peureuté peugadôh seunaroi Islam di nanggroe Aceh. Nyan keupeureuté bui-bui nyan nyang ka diék ateueh panggong sandiwara jinoe ka dijak meusaboh droe deungon peumbunoh bansa mulia. Peue na diniet na lam peujuangan Aceh? Jinoe tajak peugah keu beulaga-beulaga nyan haram jadah nyan jinoe. Waréh Nabi, ulama waréh Nabi. Nyan beulaga ulama waréh Nabi tajak peugah. Peue tanggai nyang ka geupeuwaréh lé Nabi? Peue uroe, peue poh, peue buleuen? Hah? Peue buleuen Molot nyoe ka geupeuwaréh lé Nabi? Peue reuté jipeuwaréh lé Ibu Pertiwi haram jadah nyan banmandum? Nyang ka dong-dong ateueh pintoe peunguasa di peulikot peujuangan indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe geuba seunaro Islam di nanggroe Aceh nyan trok bak beulaga jinoe dijak peugandoh, dijak peuhanco seunaro Islam lé haram jadah-haram jadah nyan. Inoe ureuëng droen bagaih that jak anggab ulama nyang peureuté keubiri-keubiri bui nyan dum nyan. Ulama peue ulama, ulama pukoi ma, ulama pajoh riba dum nyan. Meunyoe kon na keumauan, inoe tajak peugah hana salah ulama. Jak lét ma neujak keudeh bèk neujak peugah-peugah hana salah ulama. Sigoe oke hana salah, dua goe ka dipeugah, lhèe goe peue tujuan? Nyoe ka meuploh goe ka salah ulama mantong tapeugah ulama waréh Nabi lam pap ma, pajan ka geupeuwaréh lé Nabi keu awaknyan? Hah? Pajan? Peue poh ka geupeuwaréh lé Nabi, peue tanggai, peue buleuen, hah? Peue uroe? Cit lôn peusampoe siat bak lôn. Nyan peureuté ulama dipeuwaréh lé Ibu Pertiwi haram jadah peugadôh Seuramoe Meukah nyan. Na neuteupeue, maka hanco Seuramoe Meukah. Awaknyan gadôh di afai-afai peukong syariat Islam, syariat pukoi ma ipeukong. Nyoe, syariat ma nyang ka ipeukong ipai, syariat jahiliyah nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Dua uroe treuk Seuramoe Barat digantoe. Hana patéh neukalon jeuet. Maka peureuté beulaga-beulaga teungku haram jadah jinoe jai that-that nyang ka dipeugah NKRI hareuga maté jinoe. Ci neucuba pike inoe siat, neulogika syedara meutuwah. Nyan ban dijajah, nyan ban dipoh bansa, tapi trok bak beulaga haram jadah jinoe hana diniet lé, diniet na keu peujuangan indatu geutanyoe. Na meuharam jadah buet dih. Hah? Dijak sambong geuntot peunjajah nyan. Ho ka si Tusop haram jadah nyan utok tok-tok ulah si Tusop. Nyan si Tusop nyan ngon si Mudi Riba nyang ajak ulama-ulama laén. Ita peugah inoe hana salah ulama. Sigoe oke hana salah, dua goe peue kai peukho, lhèe goe peue tujuan, nyoe ka meuploh goe ka salah ulama haram jadah jinoe dum. Nyang peureuté ulama-ulama nyang lôn seurapa meubacut hana salah. Ita peugah inoe ulama, ulama waréh Nabi, pajan ka geupeuwaréh lé Nabi? Bèk salah-salah jép ubat syedara meutuwah. Meunyoe salah teutap salah, keudua ureuëng chik salah teutap lawan. Nyan ulama pajoh riba banmandum, man kon ulama beuet tauhid. Meunyoe memang awaknyan dibeuet tauhid, ditaat keu tauhid, dipeukong huköm Po teu Allah, dijeuet marit huköm Po teu Allah, dipeudong huköm tauhid. Meunan cit nyang beuet tasawuf, dipeujiôh huköm agama syedara meutuwah. Nyoe peureuté beulaga-beulaga meunan cit nyang beuet fikah. Ha, dimeureupah hareuta aneuk bansa dum nyan peureuté-peureuté teungku haram jadah. Seumaken ramé ustaz, seumaken bangsat bansa mulia lôn. Pakon? Kareuna watèe dimeudakwah peureuté teungku-teungku meudakwah lawét nyoe, kon deungon kareuna Allah, tapi deungon kareuna rupiah syedara meutuwah. Maka hana syariat Islam nyang kafah han teudong di nanggroe Aceh, kareuna dari dasar kon daripada ulama haram jadah nyang ka dipeukong peunguasa jinoe. Ka jeuet kabeh jeuet keu peungecut dum awaknyan. Hana diniet na lé nyawöng bansa geutanyoe, ulama geutanyoe nyang ka dipoh hana diniet na lé lé haram jadah-haram jadah nyan dum jinoe. Dijak meusambong lam geuntot deungon peunjajah nyang poh bansa inoe ka sajan kodam lom. Peue tujuan nyan? Peue tujuan lom? Tujuan ma di lom? Ha? Maséng-maséng mandum-mandum mencalonkan diri keu thon 2024 keu gubernur. Beurangkasoe jeuet, peue Tusop. Peue si Sonan, si Haji Drama haram jadah nyan cit lom. Kijang Innova, si Muzakir Manaf, na padum-padum droe teuk nyan ban-bandum dilikot awaknyan pancuri tujoh syedara meutuwah. Mandum-mandum pancuri tujoh, tokoh-tokoh pancuri harta aneuk yatim piatu syedara meutuwah nyan nyang likot Haji Uma, peue likot Sonan Tusop. Pancuri nyang sokong awaknyan mandum bèk lé neupeucaya keu iblih-iblih meuseureuban lawét nyoe. Dijak ba agama Allah, dijak peukong, dijak hafai-hafai ayat Allah awaknyan nyan. Peureuté hafai-hafai hadis Rasulullah nyan peureuté awaknyan nyan. Dimeudakwah kon deungon kareuna Allah, tapi deungon kareuna rupiah awaknyan dimeudakwah banmandum syedara meutuwah. Hanco that ka Aceh. Cukôp brat hanco ka Seuramoe Meukah nyan ban ka nanggroe Aceh seulama damé maken hanco maken rusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Seumaken na WH seumaken bangsat, seumaken teudong syariat Islam seumaken haram jadah nyang beurlaku di nanggroe Aceh. Kareuna kon deungon kareuna Allah dipeudong syariat Islam di nanggroe Aceh. Banmandum kareuna rupiah dipeudong di nanggroe Aceh. Beumacam-macam hal ka beurlaku di nanggroe Aceh. Inoe tajak peugah salah gob, kon salah gob. Kon salah gob peue nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Nyoe ka jeuet sipak, ka jeuet yue lét mai keudeh saboh-saboh ulama nyang ka dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyan. Nyan meunyoe prang Aceh nyan awaknyan ilée payah taseunuet. Hana diniet na keu ulama nyang ka dipoh, ikée wali ku dipoh. Wali, ulama phon nyang dipoh di Aceh, wali lôn hai syedara meutuwah, wali ku. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh, lheueh dipoh wali lôn Teungku Amin syedara meutuwah. Seudeh that syedara meutuwah, hana soe lé peuduli nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh hana lé soe peuduli. Hana lé soe peuduli peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh, hana diboh yuem lé. Nyawöng bansa Aceh nyang ka reulée, ulama Aceh nyang ka dipoh hana lé. Hana diboh yuem lé syedara meutuwah. Nyan Teungku Syekh Syafi'i bin Amin nyan wali lôn nyang dipoh kiban disiksa, keumaluan geudikoh. Na soe peutanggong jaweueb kiban dipoh Teungku Ahmad Dewi? Na soe peutanggong jaweueb meunan cit dipoh Teungku Bantakiah? Na manusia nyang peutanggong jaweueb? Hana, bahkan inoe sikeupap ma keudum. Peureuté haram jadah nyang teuanggab ulama lé geutanyoe inoe ka jeuet keu sarong jaroe gaki bui. Nyan ulama dayah peugah, lam pap ma meunyoe tokek ie babah kurudah. Peureuté bui seugot nyan haram jadah peulikot. Peujuangan indatu kée nyang keu peureuté haram jadah nyan maka dijak gantoe inoe seuramoe Meukah deungon seuramoe Pancasila. Peureuté bui meuseureuban dum ka lahé di seuramoe Meukah syedara meutuwah. Peureuté Yahudi dum, peureuté bijéh seunoe geuronyoe nyang sambot bijéh seunoe geuronyoe. Hah? Nyang sambot seunoe geuronyoe nyang peureuté anték-anték awaknyan dan indatu awaknyan kadang. Inoe tajak anggab ulama keu beulaga nyan syedara meutuwah, meuáh beurek that, hana peureulée lôn leumbut, hana peureulée lôn jak peuleumbut droe deungon Fir'aun-Fir'aun nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah nyan. Nyang peureulée lôn peuleumbut diri deungon ureuëng taat, deungon ureuëng saleh, deungon ureuëng malém, kon deungon haram jadah nyang ka zalém nyan syedara meutuwah. Hana peureulée lôn jak niet na nyan peureuté haram jadah nyan kon gurée kée nyan haram jadah nyan bandum. Hana lôn meugurée ngon peunyakét-peunyakét peulikot peujuangan Aceh. Hana lôn jak meugurée deungon haram jadah nyang ka dijak hancot jak gantoe seuramoe Meukah deungon seuramoe Pancasila nyan bui ban bandum nyan awaknyan. Iblih meuseureuban. Lillahi ta'ala kupeugah nyan bui ban bandum nyan. Na jeulaih lôn peugah haba, meunyoe hana puaih record video nyoe peuék bak YouTube lôn peutanggong jaweueb donya sampoe akhirat. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.